Haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrongno khakhayo norok kahamna tongna hinai somung channel tinike tui phaijao ka athuk bai sora songnani hinai norok ani video pa asak jor tikhe nai tongding ke bahai ke song norok saimana tai ang chikon tips hamarong no bo norok buji manana hingke phaidi ora athuk 400 gram tongo athuk koto ba belai no khuknani dorkar aboni bagui kaisa kore ete khukbainai bini bukur kwrak belai no kotor hingka ke bukur ragui thango hingkai tai chikon hingkai to bukur ganang no sungsa aboni bagui kotor hingke bukur khungna nango bukur belai no kwrak ang norok no kaisa khugui phunugo na ekdom robo rwjak kwbo kwrak bini bukur nahadi obono ang phunugano khulogoi nahadi bwsuk rwjani ekdom kwrak aboni bagui no khugui chanani dorkar tai bin bokrok no bwsteng rok o bokrok rok kuno samungo sugya abono bo jotono poriskar ke khibir bainai abo haike ang khugbai ke nahadi obo haike khugbainai tai kaisa khungnai nahadi ang norok no phunugano bini bokrok se moila tai bohogo ke moila sikri abo haike na khugbainai norok athuk thodo thokja angkai belai no thokjago athuk no chikon basung thokjago kotor basung thokjago gang ini sora bai songnani hinai norok no share khaina hinai wan suka bagai norok nang share khainai abon bagai noran video pa asang nai tongdi oba haike no jotono khibbai ke angkete o bokrok no bo khibiri sinai o kunu chugya oba haike no poriskar ke ang jotono khubbai ke nahadi se kisa se engai thangsiwo jotono poriskar ke khubbai ke ekdom obo haike nahadi ekdom clean nahadi bukur bo no phunugano bukur bo se kwbangma bahani sai bukur si bangsi obo khibirenai abono tabo kaham ke sunai surmai mane yagulo nahadi kaham ke subai kya tabo kisa thogo yogoi nanai kisa krak khayei asa kora khai baji gelak abon bagi som kisa reka sete kisa reka obono tabo bulnai bulbai mane yagulo kisa thogo yogoi nawana nahadi bulbai kya tambage hingangkai kisa krak nangwa musongna ba se baji kasa khanya nangya karai tungkha karayo thogrenai thokku phurkhang khai norok nangkhangke kasak rui bonorok kuimano saimano nahadi ang bono tabuk serbai sinai jotono rirbai kha kaisa norok ni thani koimung norok jodi na ani channel katalang tongkhangkai norok ana subscribe khaire di tai ani video no like di tai share khaidi nong ni friends tai family rok no norok ni hamjamang belai no nango sukno hambai nahadi obo haike yokbai kya tiklai nani engkha tiklai sinai tabuk thokni tiklai kya nahadi mahayingkha tabuk sora khungnai sora bo koto nahadi or 500 gram sora tongo ang sirigya khusi khuksinai bono khugbai mane yagulo nahadi amte haike helepka alu haike tai sui bona kha ang tabuk obo songnani bage oro mosor pias hasing risum nakha hulnai tabuk ang o steel ni mo hai huljangnai se hulnai oro huli mui songkai bo belai no thogo aboni bage oro hulbai sinai hulbai mane yagulo ang karayo thogrubui thogbo tungkha o jorawa ang kisa jira asta reire sinai asta jira reire nai asta jira brown color ang haimai yagulo kha ang renai huljak mosorok no pias moso hasing risum huljak rok no gothung bahaibo thana nangwaban bagui jotono luklai rekha tabuk bono gothung bahai rohannai tai brown color ang yasak jorati nasingi tongnai brown color ang haimai yagulo ke gura mosla ro resinai aboni bagui nahadi brown color ang haike kisa bo hai brown color ang pruken ro ekdom hor kom khaire di tabu gura mosla renai aboni bagai mosla ro khamai thanai se aboni bagai belai no dorkar ang sode 1 chamus rekha tai doina powder 1 chamus tai jira powder bo 1 chamus tai moso gothai bo 1 chamus resina guri moso gothai obono roi kahamke kolnai hor kom khainani nango belai nongkai hor kabangke mosla khamai thanai se aboni bagai ke mui rok thogya mui ka kharong thanai se gang o jorao mosoguri tai kisari ruona obokhe kashmiri mosoguri mohkai yogya mui ni color belai no naithok khayo aboni bagai reire kha angoro chamis sikon bai chamis kaisa obono tabo kaham ke kolbai mane yagulang tomato renai angor somriya khonor muitu narak di oborong no ang tomato renai tomato rebai mane yagulo se ang som renai tambage hingkangke
tomato rubai som rekhang kengke tomato tartari no goli thango muitu narak din norok tomato goli na hingke som bai no bo goli thango abo hai tomato rubai sob somoy no som redi abo hai tabuk bono kol nai ang 1 চামচ tai odek ri rekha kokoloi kholoboi kokol nai hor kom khaino hor gobang khaya ko tabuk phano hor kom khaino tonibo mosla khamnai jengke tomato butui rok nongkhorgra thung aboni bagai nahadi tomato butui nongkhorka thok thok ka saka o jorao nahadi ta koli phunukano tomato bebang no goli baikha o jorao tabuk ri sinai sorano sora ruwe kaham kai mosla bai bulnai kaham kai bulbainai ambage himale mosla rok nangna nango nahadi ekdom color nai thongkha mosla rok bulbainai kaham kai bulbainai sora bai amo haike norok sada sa khawai se pananor ano comment sidi nahadi gole bai kha ekdom tapuk butui renani jora angkha o jora ang ti kesang ri rekha norok nangkhang ke ti kutung redi ti kutung rekhang ke muini color rok baya ta ke sora bomuna nangwa ban bagang tui kisa gobang khanya ri rekha sora rok muna nangwa ban bagai tui kesang ri rekha ang ti kutung norok ri mangkhai redi tabu kutugui hayasang nasingi tongnai nahadi kutugui phaike o jorao athuk nobori ri sinai athuk bomuna nangwa ban bagai ke tabu bono kutugrnai kol mania gulo bono kutugrnai ekdom nahadi kutungma kolo kutugui koloi tabu sora rok bo munbai kha tai butui bo rankha o jorao gorom mosla kisa ri suano gorom mosla gura ri renai gorom mosla gura ruwe koli kholomnai ang o jorao horbo ob khairi ri sinai tambage hingangkai muito mungkhaba abagai gorom mosla re phurungke hor ob khaisi redi abon bagai nahadi jotono rubai kha tabu bono 15 minute kholoboi tonai tambage ke 15 minute kholoboi tonka bini phabrok mui bisingo na hamnai tai mui thoknai nahadi 15 minute ne yagulo chini mui ready tabu kaisa manayo ang khoksa sina ekdom sorarok munbai khe norom khayoi ekdom kothok norok abo haike chainai di kha khayo norok buji mangkha hanai taisa malai phinai next video